Gara-gara suara batuk seorang kakek di Jember, Jawa Timur membunuh tetangganya. Pelaku merasa terganggu dengan suara batuk korban. Seorang kakek di Jember, Jawa Timur menebas leher tetangganya hingga tewas. Peristiwa bermula ketika korban bernama Misran dan temannya, Karno, sedang berbincang di teras Misran. Saat Karno pamit pulang, Karno batuk di depan rumah Misran. Pelaku yang berada di dekat lokasi langsung datang dan marah karena terganggu dengan suara batuk. Pelaku membawa celurit dan menebas leher Misran, padahal yang batuk bukanlah Misran, melainkan Karno. Habis itu, Dok, Pak Karno itu mau pulang, terus batuk, dia batuk. Nah, keluar ini, yang pelaku ini keluar, itu cuma negor Pak Karno itu. Tidak ada apa-apa, langsung pulang Pak Karno itu ya. Pak Karno langsung pulang, habis itu pas yang pelaku itu langsung bawa Arif ke sini. Tidak ada masalah apa, cuma soal batuk. Temannya yang batuk, bukan suami saya. Polisi kemudian menangkap pelaku di rumahnya. Kini pelaku masih diperiksa intensif polisi. Dari Jember, Jawa Timur, Bambang Sugiarto, iNews melaporkan.